chinga Kharkutta TMC Youth dolni gita da·alo rakken jegalaniko jakatenga. Je chong·motan chingni dilgipa, chingni local MDC Shri Chirag W Mominni kosako uni video-rangko ong·gija dake skatang social media-o viral ka·anirangko nikenga. Ia video-rangara re·anggipa bilsio uni MDC man·ani ja·mano an·tangni ripengskarang baksa aro uni nokdangni manderang baksa an·tangni noktangon kusi ong·e an·seng dilanisan ong·achim. Indiba ia video-ko da·alo dingtang dingtang manderang social media-o dingtang dingtang caption-rangko on·enba aro namgijagipa kattarangko jakkalenba viral ka·aniko nikaha. Uni gimin chinga ia indake namgijagipa kattarangko jakkalani gimin mijal salni bako Kharkutta PS-o FIR ka·anikoba dakaha. Aro je manderangkon chinga FIR ka·achim, ua manderangko ta·raken sandienba uamangna dosni kri bichalko ka·e on·pachina ine chinga police dolkoba mol·molpaenga. Maina indake video-rangko upload ka·an baksa social media-o ong·gijagipa kattarangko gipataniara una aro uni nokdangna dal·bea kratcha·aniko ra·baa aro uamangni mikkangchi janggi tanganiko chasota gitaba ong·a. Uni gimin chingni janapgimin gita ta·rake kamrangko ka·e on·paode mitelbegen.